Lumpur-lumpur yang tertimbun rumah warga, baik di Bireuen, di Takengon, yang penuh itu teungku, sampai ke Aceh Tamiang, itu lumpur itu semuanya mengandung emas. Lôn ka lheueh buktikan teungku, ku haya teungku, baroesa na meuteumé 15 kilo meuh nyan. Ho ka neuba teungku, ka kukeubah. Bagi kalian, hai pihak-pihak pemerintah yang ka deungoe, di lumpur yang tergenang di rumah warga, itu semua ada kandungan emas. Emas murni Aceh, the from of Acehnese. Ya, tidak ada beda murah walaupun nyan contoh tikrek je ke. Neuseumiké kita ini akan berkembang, negara maju, sumber daya alam melimpah ruah. Meunyoe nyoe mantong takeumbangkan, teungku meutuah, melimpah ruah tengok. Jalan nyoe kan lagi nyoe tak peugah deungoe. Nyoe karena hasil gob pajoh, gob kelola, gob koordinir. Selalu kita dalam dikoordinir oleh penguasa-penguasa Fir'aun teungku. Nyoe neudeungoe tanyoe. Tapi ki ukeue nyoe bagaimana lom? Ukeue nyoe bagaimana lom? Lôn teungku, nyoe bukan cikabong, bukan cikabong. Nyoe jinoe tinggal lôn kubah péng. Lôn bloe mesin listrik teungku, nyang iteun lapan boh gampông. Contoh nyang peureulée pakai mesin listrik droe ku, hana le-le teungku, sibuleuen 50 ribée na. Sibuleuen 50 ribée, tapakai listrik negara uroe nyoe sibuleuen meunyoe 4 ampere 220 ribée. Sibuleuen. Tabloe solar ni. Peugah lé nyang mang solar kata pemerintah, pat ramai, atra Aceh nyan. Tabloe atra droe, dumpeue atra droe tu. Lawét nyoe gadoh mai pasoe ie lam punggong nyoe, teun keuh, bangai trok cucoe. Seharusnya ketika pemerintah Indonesia memang tidak mau membantu, janganlah kalian ikut campur untuk tertahannya bantuan daripada luar. Nyoe ka kah kata bantu atra gob jih tamong ni ubah dejeun alah. Tanyoe teungoh lalée that. Lalée that, neukalon uroe nyoe bak maté lampu, ureueng inong agam meusapat bak keudè teungku, bak teumpat cah HP. Peunteng that. Tantang na proyek lôn teungoh 15 boh toko na. Inong agam meusapat, hana upeue lé nyan. Ma ngon yah teungoh buet droe, aneuk nyang dara-dara buet droe nyan, hana tapakoe nyan, nyan dum sibok. Meunan cit teungoh watée teubiet mata uroe teungku, geupeutheun lé Allah. Seupôt-seupôt dit ureueng nyang teuingat, "Ada apa ini? Ini fenomena apa ini?" Dit, tapi ureueng semuanya yang larut dengan media sosial, icok HP, mulai kamera. Daerah kamoe, ha, ya, di Lam Teuba tidak ada matahari. Upload. Psh. Disambot lé ngon. Mandum lalée, mandum lalée tu. Ya kan? Gob hana teuingat, pakon hana teubiet mata uroe. Ini sedang kejadian nyoe, nyoe teungoh musém, hana teubiet mata uroe. Tapi ureueng dit, dit nyang teuingat. Di Aceh. Tapi bu ikei nyang na udép lé dua droe. Bupati Aceh Timu Al-Farlaki sidroe, Bupati Bireuen sidroe, Haji Mukli. Nyang laén lé teungeut lé ka meuninggai, hana udép lagée. Lagée hana fungsi. Jangan pernah kalian keluarkan kalimat, "Kan di daerah kami tidak banjir." Hana peue neupeugah tidak banjir, neupreh. Neupiké ka abéh banjir nyoe. Ha? Halo? Ka abéh? Nah lom, nah lom. Neupreh. Bak droeneuh bocah ka jigundulkan uteuen, kan? Ka neupreh bak droeneuh, abéh. Manunggu keumbeng meulakée. Pane kèe meulakée droeneuh nyang neubiarkan, watée ikoh uteuen, deungieng lagée sibée dua hati nyoe. Neubrontak, neusipak, kon atra mai, neupeugah. Hebat kejadian uroe nyoe ka terbukti teungku, dena digundulkan hutan yang mengakibatkan erosi. Lah, bagaimana uroe nyoe Takengon teungku? Soe na tanggong jaweueb dalam bab nyoe? Semua orang lepas tangan. Keuntungan sagai cok. Makanya jelas kalimat yang keluar dari pemerintah Indonesia zaman lôn teuingat, kita tidak butuh rakyat Aceh, kita butuh bumi dan tanah Aceh karena melimpah ruah hasil. Nyoe ata-ata lagée nyoe droeneuh biarkan, ikei hana tajan gurbu. Nyoe bèk neupiké teungku, Indonesia uroe nyoe jeuet ka khém. Kalian hari ini boleh tertawa dengan penderitaan kami rakyat Aceh. Tapi ingat, cepat atau lambat, ie nyan akan kupeugah bak Allah, "Ya Allah, ie neukirém di keudéh Pulo Jawa, neupeulham mandum. Neugaro buku nyang na, ie bèk neupeusisa, neugom negara-negara, neusupport buku nyang na, ie keudéh." Awaknyan ikhém, "Ya Allah, ateueh penderitaan kamoe ikhém." Makanya hana peue tapeugah. Nyoe tapiké ka abéh teungku gohlom. Ie mantong meungamok, tapi nyoe bak droe kupeugah, nyoe bèk peugah-peugah bak gob. Ie mantong meungamok teungku, bunoe mugreb mantong meungamok ie. Mi, nyoe kon haba mayang mi, bèk ideh tang-tang wak peugah keu gura, lôn teumakot. Gadôh kupeugah bak droeneuh. Ilôn kupeugah lah hana droe ku inan i Bireuen teungku. Watèe tamong i Bahlil nyan, pakon ngon tanoh cak nyan bak muka pihak leumah keu gajah. 93%, 93%. Nyoe uroe nyoe maté lampu neupiké lôn kuat lé. Nyoe politik. Politik yang sengaja ditimbulkan supaya kenapa rakyat tidak bisa mengakses. Apakah dari jalur internet semua diputuskan? Ini adalah trik politik PKI. Sengaja tu. Supaya kita tidak bisa mengakses kalau ada tempat-tempat yang dilanda banjir, ada musibah. Kan semua secepat media sosial kan, uroe nyoe lagi yang trap, trup, trap, trup. Nyang cuba lé internasional tu. Dua droe Belanda ka na di Aceh, Belanda ngon Al Jazeera. Arab nyang ka na di Aceh, nunggu diliput. Barosa sempat dipermasalahkan Kompas TV lagi tu. Nyoe ka brat jujur tu, kan lagi. Maka itu cuma bisa lôn ingatkan kepada bangsa Aceh di mana pun kalian berada, tolong kontrol bantuan-bantuan yang naik di tamong Aceh. Karena meunyoe hana patéh nunggu dia ke jalan. Banyak penggelapan-penggelapan nantinya, Teungku meutuah. Pasti ada. Watée keadaan sudah stabil, mulailah dibuka pasar murah. Pak Icol. Nyang gob hana pernah tanyong. Lôn na oknum aparat, langsung lôn datangi. Maaf. Lôn kon tipe ureueng jeuet nyang meusandiwara. Maaf, saya bukan sombong, selalu kita berlindung kepada Allah. Nyoe adalah satu teguran yang besar buat kita bangsa Aceh. Tanyoe nyang jeuet keu keuchik. Nyoe pelajaran, pelajaran keuchik. Nyoe tamong péng gampông ukeue, bék gadôh ngon peugah lôn pih droe nyoe. Ka beutôi mikir tanyoe. Asai teubiet péng peugah lôn, jalan rabat beutôi lôn, rabat beutôi lôn, rabat beutôi. Barosa takat lé banjir, lôn-lôn rabat-rabat beutôi, ya eumai saboh-saboh. Nyoe ukeue nyoe iteubiet péng gampông, neubloe mesin listrik saboh-saboh, tiep-tiep gampông beuna mesin listrik. Dengan ampere yang begitu besar. Nyoe neudeungoe saran lôn. Selalu kita dipermainkan pusat. Kenapa? Karena pada titik nyoe kita belum bisa bersatu, Teungku meutuah. Lôn harapan kami lôn peugah, bersatulah wahai bangsa Aceh. Meunyoe geutanyoe bersatu, neueu ide, lôn buka ide dulu, gagasan. Nyoe neuseumiké keumbali ide. Meunyoe peugah lagée lôn peugah. Mesin listrik beuna saboh gampông, saboh gampông mandum beuna mesin listrik. Watée maté lampu nyoe, bang tapeudeb mesin listrik, tapi watée 3 minggu tacok paléh kWh meter nyan tapeuduek nyang leumah di balik. Meusidroe ureueng bék lé pakai listrik pemerintah. Keuneuk pemerintah jih mudeb tanpa adanya, yaitu ketergantungan kepada rakyat. Kutat jai kai caci kai dho-dho martabat rakyat ureueng, tapi kita belum sadar. Bék na iplek lé toh ribée lewat PKH tu mandum jih PKI. Nyang itu mungkin. Bangai cok cuco. Peue hana lé keupedulian, hana lé teuhah mata. Lôn cuman bisa lôn suarakan, jangan pernah berharap kepada pemerintah pusat. Tanyoe nyang jeuet keu ureueng tuha, ho neuba utak neuh. Aneuk nyang inong-inong keupeue neubeuleueh dia antri minyeuk. Sampai tewa kamoe minyeuk aneuk-aneuk bah, nai cuba ya. Yah bangai nyoe kupeugah ikée. Aneuk inong keupeue ya antri minyeuk ideh, meurumpok ngon agam. Neupike hana jeuet keurija, lôn ngon mata nyoe kukalon demi Allah. Maka kupeugah bék neupeuleueh aneuk neuteungoh lagée nyoe. Artinya teungoh geubi bala, ateueh bala tamaksiet. Bukankah ini mengundang bala berikutnya? Nauzubillah. Maka terus kita hubungi Mualem, tapeugah, "Mualem, Mualem, droeneuh pemimpin kamoe, bék neuklik, Mualem, bék weueh até droeneuh, bék neuklik." 2,5 juta lebih rakyat Aceh pada hari ini ada di belakangmu, Mualem. Droeneuh bék yo, siôn bulée droeneuh disentuh oleh pemerintah pusat. Kamoe ureueng Aceh ureueng siap bangkit. Sepakat? Allahu Akbar! Nyang gob Teungku meutuah nyang berbahagia, bak neupike pakai dasi hidup dalam parlemen, apakah semua mereka orang hebat? Ubena awaknyan penipu, pembantai dan pembunuh rakyat. Kena rekaman hana peue ya sana. Enteuk guna, uroe nyoe Bang Nasir Jamil. Ya, itu daripada perwakilan Aceh. Beliau ada di Senayan, Jakarta. Uroe nyoe kita harapkan komentar beliau, Bang Nasir Jamil, oh, Teungku Haji Umar, Solom nyang na daripada perwakilan Aceh di Senayan. Kenapa mereka semua hari ini diam layaknya mereka itu bersuara? Prabowo ijak u Aceh kon jak eu manyét, kon jak eu bangsa geutanyoe karena sayang. Kon. Trép that mantong nyan. Kubu di teuma u Aceh, jak eu lahan sawét jih dek na rugoe. Bék bangai. Tok ya roi mata ikli, pakon kaya-kaya jih ka bri bali. Ada jih. Kenapa pemerintah pusat sampai hari ini belum bisa menetapkan itu bencana Sumatera Utara, Padang, Sumatera Barat, Aceh sebagai bencana nasional? Kenapa? Ini pertanyaan dulu. Maka setiap yang keluar menjadi pertanyaan, itu sesuatu yang dibutuhkan kepada jawaban. Maka lebih kurang tajawab bahwa pemerintah Teungku teumakot terbongkar kebobrokan pemerintah-pemerintah yang memental sampah di Indonesia. Tempulah Teungku jeuet keu hareuem nyan. Tapaksa di mana gob uroe nyoe sedang sulit mendapatkan, apa keu minyeuk. Minyeuk tapeumahai Teungku. Neukalon jameun Teungku. Jameun bak masa Fir'aun kan ka na nyan. Maka Fir'aun na banjir jameun sigoe kan, ikheun lé Fir'aun kan, ka bubena bahan makanan mandum ka seutôp, bèk lé ka bubloe. Itanyong lé aneuk buah Fir'aun, "Ôn, kiban cara?" Pokok jih bubena makanan bèk lé ka bubloe, ka seutôp ju, ka peupreh meulhèe uroe, watèe rakyat ka sép deuk, adak ka bubloe meuhai, teutap ibloe. Na uroe nyoe tanya? Nyang ka aneuk Fir'aun. Ilôn buah hana kupeugah, bèk kupeugah dari kiban nyang lôn peugah, Tuhan mantong teupeu ka jeuet. Masyarakat nyang jak peubloe bak lôn teupeu ka jeuet. Bèk lôn peugah kiban lôn tadi. Maksud lôn bèklah lagèe nyan. Jadi, si rakyat teungoh menderita uroe nyoe. Di mana pemerintah pih, la ilaha illallah. Pemerintah tika karap ngon, ngon patéh bèk baru. Sampai kiamat donya ka lheueh geupeuingat lé Allah dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah, 120. Geupeugah lé Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi nyan sampai kiamat donya hana akan seunang keu gata Muhammad, han akan seunang keu umat gata Muhammad, hatta tattabi'a millatahum. Ditafsirkan oleh ulama mufassirin bahwa makna daripada tattabi'a nyoe ureueng syiek lôn adalah geutanyoe semua beralih pandangan kiblat sesembahan seperti apa yang disembah oleh kafir Yahudi alaihi laknah. Ureueng syiek bak dua yang berbahagia, ketentuan kita mendapatkan syurganya Allah Subhanahu wa Taala, itulah dengan mempertahankan iman. Apabila tamaté tanpa tapuwoe iman, khalidina fiha, atau hum fiha khalidun, kekallah mereka di dalam neraka karena tidak ada kembali dengan keadaan meuiman. Nauzubillah. Ureueng syiek lôn, nyoe geutanyoe ka di penghujung masa kehidupan nyoe. Maka nyang teungoh tawanti-wanti adalah keluarnya Dajjal. Hana trép lé nyoe. Na neukalon baroesa pengumuman daripada Saudi Arabia, di Arab baroesa diumumkan. Lôn peugah nyang pertama hadis Nabi lé. Neupeugah lé Nabi, "Apabila kalian sudah mendengarkan Dajjal itu telah keluar," meunyoe ka deungoe Dajjal ka teubiet, ka plueng neupeugah lé Nabi, "Sejauh mungkin kalian melarikan diri sampai kepada, walau harus sampai kepada dua tempat yang mulia, baik itu Makkah dan Madinah. Walau dalam pelarian tersebut kalian harus merangkak di atas salju." Nyoe kalimat nyoe. Ka plueng nyoe ka deungoe Dajjal ka teubiet, ka plueng walau harus ka ateueh salju. Buka. Berbicara tentang salju, dia punya keterkaitan. Biasanya identik turunnya salju itu di musim hujan, ya kan? Di musim hujan. Nyoe neusimak mi. Musim hujan turun salju kan? Baroesa Arab Saudi mengumumkan haji geutanyoe ukeue nyoe mi, haji 2026. Nyoe 2025. Berarti puasa lebih kurang meunyoe dari ilmu hisab, puasa geutanyoe meubèk salah ilmu hisab, kalau enggak 17 Februari, 18 Februari. Artinya buleuen 2. Misalkan dengan 17, dengan 18. Nyan ilmu hisab. Yang namun kita berpuasa dengan sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Ngon kalon hilal aneuk buleuen. Tapi bèk berbicara tentang nyan. Puasa buleuen 2, 2026. Uroe raya sebulan kemudian. Buleuen 3, tanggai yang sama atau tanggai 20 lah. 2 buleuen kemudian, buleuen awal buleuen 5, itamong buleuen haji, Zulhijjah. Neupeugét pengumuman oleh pemerintah Arab Saudi bahwa haji 2026 merupakan haji terakhir di musim panas. Nauzubillah. Meunyoe haji terakhir di musim panas, ini ada kaitan dengan haba Nabi bunoe. Taplueng gata meunyoe deuh tadeungoe Dajjal ka teubiet, taplueng walau harus merangkak di atas salju. Berarti 2027 haji lam musim ujeuen. Apakah haji 2027 itreun salju atau itreun salju 2028? Nyoe ka toe that deungon watèe jiteubiet Dajjal. Neupeugah lé Nabi teungku, nyang hanjeuet itamong Dajjal tok dua boh teumpat, Makkah, Madinah. Na ureueng bak teumpat lôn pidato teungku. Teuh lôn peugah ilôn, nyang hanjeuet itamong Dajjal, Makkah, Madinah. Geutanyong lé gobnyan, pakon hanjeuet itamong keunan? Karena Allah geupeurintah malaikat untuk menjaga di pintu masuk Makkah dan pintu masuk Madinah. Nyan tanoh suci, ya. Tanoh kelahiran para nabi geujaga lé malaikat. Dajjal hanjeuet tamong keunan. Apabila Dajjal bersikeras untuk tamong keunan, ureueng syiek lôn, geuteupeue lé malaikat. Puang. Geukheun lé ureuëng bunoe nyang tanyong bak lôn, "Teungku, berarti nyang han jeuet tamong dajeue Makkah Madinah?" "Nyo, meuseu tatamah saboh teuk jeuet." "Mana uji jeuet lôn tamah, karena Nabi hana geutamah." "Keu droeneuh kon pendakwah." "Mampu, mampu dakwah. Oke, hayeue that lôn ngon Nabi nyan." Nyang kon-kon cerita ka jak lam peugah lé. "Keu bunoe Teungku kan neutamah lah saboh teuk." Ah, tengok hayeue tengok. Mampu mah. Singoh teuh nyan pidato peugah meunoe, nyang han jeuet itamong dajeue lhèe boh teumpat, Makkah, Madinah, Aceh, nyang meunan peugah. Kupeugah ilôn ku, nyoe mumang kah bèk kapeumumang lôn kupeugah. Kan nyoe Teungku hai Aceh kan hayeue dah kupeugah, Aceh Serambi Mekah. Masa i Mekah hai pat han jeuet itamong dajeue, hinoe di Serambi jeuet itamong dajeue? Tapi keuneuk peugah bak ureuëng berarti lhèe boh teumpat. Aceh saboh, Makkah saboh, Madinah saboh, nyan lhèe boh teumpat. Han jeuet itamong dajeue, nyan keuh peugah. Peugah Aceh han jeuet peugah. Pakon? Ilôn teujalok kupeugah, teujalok lôn, lagèe nyan iteubiet dajeue di Aceh Fuya. Keu lé nyang bèk meunan kupeugah, kiban cara lé droeneuh lakèe-lakèe. Hai kon tam lakèe. Ijih dajeue nyan watèe iteubiet phon teutap nyang teutap aneuk buah. Aneuk buah jih pat nyang paleng le, meunurot ku kupeugah, i Aceh kupcai aneuk buah dajeue. Itanyong lé awak nyoe, manyang toh Teungku, nyang kubloe minyeuk 30 ribèe baroesa nyan aneuk buah dajeue nyan. Nyang nam teupat. Ada hana teunang droeneuh kan? Nyang kubloe gah di ateueh pasaran aneuk buah dajeue. Tiep nyang hana teunang, bèk nyan woe. Item antri jumoh-jumoh that inan bak Pertamina Teungku, gob-gob han teumé minyeuk. Iantri untuk jak gila takue bangsa, kon dajeue kan? Neuingat mantong, meunyoe lagèe nyan neuteujeuet kubloe minyeuk di atas harga pasaran Teungku meutuah. Neuteujeuet kubloe 35, 40, 50 neukubloe. Neupreh watèe maté, keu yakin lam kuburan buhuk deungon minyeuk. Nanti lagi han maté. Buhuk nyan. Mambo manok saboh 5 ribèe. Enteuk teuh maté tak tacom bèe kubu, na bèe manok pom nyan. Pungo teubareh bangai ureueng. Peugah cok kesempatan di atas kesempitan. Kok bisa di atas penderitaan bangsa uroe nyoe teungoh musibah, mereka memanfaatkan untuk mengambil keuntungan? Apakah kalian tidak punya hati nurani, belas kasihan? Kiban lé utak droeneuh. Cai kupiké-piké bangsa-bangsa model lagèe nyoe. Oh, nyan ipiké ngon dubnan keuntungan mereka akan mendapatkan kekayaan. Do bangai, cai kula bawai. Makanya geujak beuet jameun nyang lagèe nyan. Nyan lagèe nyan neudugon takue bangsa, neupiep darah bangsa. Tapi dia kaya dengan nyan. Oh, bèk neumeurumpok syara meutuah. Beuh, tateumé keuntungan mampu kan daripada minyeuk. Ka lheueh, ikheun lé ureueng meukat minyeuk, Bu. Hai, Teungku, peue teuma neupeugah, ya, teuma. Sogöt ngon tameukat sabé, kupeugah kah mama keu bangai. Tinggai tapeugah nyoe, kupeugah meukat sabé kah. Nyan kan leubeh parah lom. Mak Teungku daripada tameukat sabé, keuluwa tameukat minyeuk. Tapi bèk tadeungon harga. Masalah kah meukat minyeuk hana kularang kah, tapi bèk tadeungon harga lagèe. Ibu ka, dia komentar seolah-olah memang benar komentarnya, padahai bangai, ya peue droe bangai tu. Salah ureueng nyang meudawa. Ibu ka iji pun Teungku ilôn ka hana kupaksa kuyue bloe bak jih. Nyoe neusimak dah, nyoe na ureueng meukat minyeuk meuhat, simak dah bahasa nyoe lé. Nanti kadang-kadang kurang muphom, tak muphom lom diu. Lôn Teungku ka hana kupaksa. Memang ka hana kapaksa kayue bloe minyeuk bak gob, tapi gob terpaksa ibloe minyeuk bak kah. Nampak? Gob terpaksa ibloe karena unsur keterpaksaan ini, ini bisa merubah daripada kalian mendapatkan hasil yang halal. Dengan terpaksa gob yang hidup macam pula Teungku jeuet keu hareuem nyan. Terpaksa di mana gob uroe nyoe sedang sulit mendapatkan, apa ke, minyeuk. Minyeuk tapeumahai Teungku. Neukalon jameun Teungku. Jameun bak masa Fir'aun kan kana nyan. Masa Fir'aun na banjir jameun tiga kan, ikheun lé Fir'aun kan, kabui na bahan makanan mandum ka sutôk bèk lé kabloe. Jadi nyang lé aneuk buah Fir'aun, "Un, kiban cara?" Pokok jih ubé na makanan bèk lé kabloe ka sutôk ju, ka kupreh mulai uroe, watèe rakyat ka sép deuk, ada kabloe meuhai, teutap ibloe. Na uroe nyoe tanya? Nyang ka aneuk Fir'aun. Ilôn kupeugah hana kupeugah, bèk kupeugah dari kiban nyang lôn kupeugah, Tuhan mantong teupeu ka jeuet. Masyarakat nyang jak meubloe bak lôn teupeu ka jeuet. Bèk lôn peugah kiban lôn tadi. Maksud lôn bèk lah lagèe nyan. Jadi, si rakyat teungoh menderita uroe nyoe. Di mana pemerintah bi la ilaha illallah. Pemerintah tika karap ngon, pakai bèk baru. Pemerintah Indonesia nyan di ateueh tagai lubuk. Mandum ipeugah bak ngon tiang listrik. Anu pakai teuh. Keu cukup biadab tu. Kiban dipeugah lé status Aceh uroe nyoe. Kok berani-beraninya tu? Semua pemerintah seolah-olah seperti menutup mata. Tapi Tapi ada komentar, Ibu Gaya, yang cukup, pemerintah kan nggak tutup mata. Itu buktinya Bapak Prabowo kemarin langsung turun meninjau langsung lokasi banjir. Kupeugah hai apa bangai, kah bangai hana muphom, kata nyang pakai. Prabowo ijak u Aceh kon jak eu manyét, kon jak eu bansa geutanyoe, karena sayang kon. Trép that mantong nyan. Kubu di teuma u Aceh, jak eu lahan sawét jih dek na rugoe. Bèk bangai. Tok jak rhot mata ikli, pakon kaya-kaya jih ka bèk balek i. Ada jih. Kenapa pemerintah pusat sampai hari ini belum bisa menetapkan itu bencana Sumatera Utara, Padang, Sumatera Barat, Aceh sebagai bencana nasional? Kenapa? Ini pertanyaan, Teungku. Maka setiap yang keluar menjadi pertanyaan itu sesuatu yang dibutuhkan kepada jawaban. Maka lebih kurang tajawab bahwa pemerintah, Teungku, teumakot terbongkar kebobrokan pemerintah-pemerintah yang memental sampah di Indonesia. Ya, ikot Teungku meutuah yang berbahagia, bak neupiké pakai dasi hidup dalam parlemen, apakah semua mereka orang hebat? Ubena awaknyan penipu, pembantai dan pembunuh rakyat. Kena rekaman hana peue ya sana. Encik guna, nyoe uroe nyoe Bang Nasir Jamil. Ya, itu daripada perwakilan Aceh. Beliau ada di Senayan, Jakarta. Uroe nyoe kita harapkan komentar beliau, Bang Nasir Jamil, oh, Teungku Haji Umar, Solom nyang na daripada perwakilan Aceh di Senayan. Kenapa mereka semua hari ini diam layaknya mereka itu bersuara? Di mana ureueng Aceh? Ini tolong ya, oleh pemerintah Aceh, di Aceh Tengah ada laporan, bahkan akurat. Itu ipeuék bak Info Aceh, berita terupdate. Itu ada pengakuan seorang warga, Teungku meutuah, la ilaha illallah. Sidroe bapak-bapak, 6 uroe, Teungku meutuah, 6 uroe hana bantuan sapeue keudéh u Takengon. Igobnyan hana galak meudahoh, hana galak minta-minta, tapi dia menggenggam uang. Dia bloe, Teungku. Na ureueng meukat tapi han jeuet peubloe. Na barang hana barang ipeugah, Teungku. Sampai ka meukhot-khot bak jak mita breueh, hinan meutukui dua bak Allah. Kiban peugah bansa lôn. Peue hana lé keupedulian, hana lé teuhah mata. Lôn cuman bisa lôn suarakan, jangan pernah berharap kepada pemerintah pusat. Nyoe keuh adalah saboh metode besar that kesempatan dan besar kemungkinan. Dengan sebab Aceh uroe nyoe meutuah, meunyoe geutanyoe bersatu, insya Allah. Ilôn sang kan, meunyoe menurut pandangan lôn, watèe kukalon nyoe Aceh model nyoe, Teungku, nyoe seolah-olah Allah teungoh geubri peluang untuk Aceh. Keuneuk peugah meunoe, meunyoe menurut analisa kita ya, seolah-olah keuneuk Allah meunoe keu Aceh. Nyoe kan, putôp mata pemerintah Indonesia keu awak kah. Putôp mata. Keuneuk ék katangani keudroe. Karena gadoh ka lakèe-lakèe uroe malam merdeka, uroe malam merdeka, merdeka tapi ka lakèe. Meunyoe teukeudi merdeka, ék ka uroe keudroe keu tanpa bantuan daripada pusat, nyoe keuneuk tes. Seolah-olah ka meunan gambaran teupeue keudroe. Maka terus kita hubungi Mualem, tapeugah, "Mualem, Mualem, droeneuh pemimpin kamoe, bèk neuklik, Mualem, bèk weueh até droeneuh, bèk neuklik." 2,5 juta lebih rakyat Aceh pada hari ini ada di belakangmu, Mualem. Droeneuh bèk yo, siôn gulèe droeneuh disentuh oleh pemerintah pusat. Kamoe ureueng Aceh ulèe siap bangkit. Sepakat? Allahu Akbar! Dia bèk tinggi-tinggi, dia bangun dah mana dulu, nyoe ka bibi nyoe. Nyoe macam dia dah, nyoe seperti si awak calon-calon PKH, payah dah, payah. Ureueng ka dikumpul di Jakarta, payah. Nyoe kesempatan rayeuk dah nunggu. Hai, dia tetapkan, hai, dia. Karena meunyoe ditetapkan, kemarin kan sempat ada undang-undang baru di PBB kan, ipeugah inan, kalau ada satu negara yang tidak becus mengurus negaranya, apalagi sempat mengorbankan rakyatnya. Ini contohnya kan, jikoh uteuen nyoe. Jikoh uteuen nyan. Jameun ka lheueh pernah kupeugah. Mungkin nanti kalian akan dapati rekaman-rekaman Teungku dalam media sosial. Lôn jameun ka 2023 kalau saya tidak salah. Na pernah lôn teumé Teungku moto rayeuk iba kayèe u bibie raya dari Aceh. Lôn tanyong bak supir, "Hebat that awak kah ka keureuja," kupeugah. "Awak kèe sibak bak sengon kukoh laju keunong peukara. Tapi nyoe bibie raya supoh hantu nyoe. Supoh hantu beulau pat kacok." Ipeugah lé supir moto nyan, "Nyoe kayèe di Lamteuba, demi Allah." Mantong na rekaman lôn ubah nyoe. Ipeugah. Artinya ada yang berkuasa kan? Jangan kalian biarkan, bèk gob nyang meucuca, kon nanggroe mai gob keunoe, nyoe kupeugah bak droeneuh. Beuneubuka mata. Nyoe tanoh keuneubah indatu, pusaka indatu, hak kita bangsa cucok indatu untuk menjaga. Nyoe kiban cucang, Bu. Watèe taneuk peugah Indonesia pembunuh, salah. Nyoe lagèe nyoe jikrot, Teungku. Hasil alam, Teungku, bina jikrot sebagai kas nasional, pusat Indonesia. Nyang dikrot di Aceh sebagai kas nasional Indonesia. Ketika yue tetapkan bencana, hai jitetapkan bencana nasional. Meunyoe ditetapkan bencana nasional, artinya kita bisa menggugat mahkamah internasional. Tagugat, tatuntut pemerintah-pemerintah Indonesia yang mengeluarkan izin, termasuk di dalamnya terlibat Raja Juli, ya, Teungku. Raja Juli, ol nyan si Bahlul, nyan Bahlul, ya, yang tu beliau nyan. Itu cukup sikit ni. Keu nyang na ikut mikir pemerintah geutanyoe, Teungku, watèe tamong pemerintah pusat, pemerintah tanyoe bunoe, ya. Ilôn kupeursalah hana droe ku inan i Bireuen, Teungku. Watèe tamong i Bahlil nyan, pakon hana tanoh cak nyan bak muka pihak ema keu gajah. 93%, 93%. Nyoe uroe nyoe maté lampu neupiké lôn kuatra nyoe. Nyoe politik. Politik yang sengaja ditimbulkan supaya kenapa rakyat tidak bisa mengakses. Apakah dari jalur internet semua diputuskan? Ini adalah trik politik PKI haram jadah. Sengaja tu. Supaya kita tidak bisa mengakses kalau ada tempat-tempat yang dilanda banjir, ada musibah. Kan semua secepat media sosial kan, uroe nyoe lagèe trap, trup, trap, trup. Nyang cuba lé internasional tu. Dua droe Belanda ka na di Aceh, Belanda ngon Al Jazeera. Arab nyang ka na di Aceh, nunggu diliput. Barosa sempat dipermasalahkan Kompas TV lagi tu. Nyoe ka brat jujur tu, kan lagèe. Maka itu cuma bisa lôn ingatkan kepada bangsa Aceh di mana pun kalian berada, tolong kontrol bantuan-bantuan yang naik di tamong Aceh. Karena meunyoe hana patéh nunggu dia ke dalam. Banyak penggelapan-penggelapan nantinya, Teungku meutuah. Pasti ada. Watèe keadaan sudah stabil, mulailah dibuka pasar murah. Pak Icol. Nyang gob hana pernah ditanyong. Lôn na oknum aparat, langsung lôn datangi. Maaf. Lôn kon tipe ureueng jeuet nyang meusandiwara. Maaf, saya bukan sombong. Selalu kita berlindung kepada Allah. Bahkan, na sidroe ureueng nyang jaweueb lôn buya peugah, "Teungku, jangan terlalu kritis lah kepada pemerintah." Kupeugah, "Hai, pemerintah lagèe tajeue dum na peugah. Kèk kon kritis, alah na meubuah meukeue, buya meukeue, meukeue kuteunak mai. Kukritis mai kah?" Kon maksud jih meunoe, hai, peue nyang peureulèe talakèe bak jih. Kèk kon biet kubloe bangsa. Bangsa Aceh kèk nyoe harga maté na peugah. Nyoe hak kupeutreun, hak kusuarakan kebenaran. Untuk apa? Membuka kembali kesadaran bagi bangsa Aceh. Bèk mudah keunong peuet. Nyoe adalah satu teguran yang besar buat kita bangsa Aceh. Tanyoe nyang jeuet keu keuchik. Nyoe pelajaran, pelajaran keuchik. Nyoe itamong péng gampông ukeue, bèk gadôh ngon peugöt lôn pih droeneuh. Ka beutôi tanyoe. Asai teubiet péng peugöt lôn, jalan rabat beutôi lôn, rabat beutôi lôn, rabat beutôi. Barosa takat lé banjir, lôn-lôn rabat-rabat beutôi, ya eumai saboh-saboh. Nyoe ukeue nyoe iteubiet péng gampông, neubloe mesin listrik saboh-saboh, tiep-tiep gampông beuna mesin listrik. Dengan ampere yang begitu besar. Nyoe neudeungoe saran lôn. Selalu kita dipermainkan pusat. Kenapa? Karena pada titik nyoe kita belum bisa bersatu, Teungku meutuah. Lôn harapan kami lôn peugah, bersatulah wahai bangsa Aceh. Meunyoe geutanyoe bersatu, neueu ide, lôn buka ide dulu, gagasan. Nyoe neuseumike keumbali ide. Meunyoe peugah lagèe lôn peugah. Mesin listrik beuna saboh gampông, saboh gampông mandum beuna mesin listrik. Watèe maté lampu tu, bang tapeudeb mesin listrik, tapi watèe 3 minggu tacok paléh KWH meter nyan tapeuduek jak rumoh jih balik. Meusidroe ureueng bèk lé pakèk listrik pemerintah. Keuneuk pemerintah jih mudeb tanpa adanya, yaitu ketergantungan kepada rakyat. Kok that jai kai caci, kai dho-dho martabat rakyat ureueng, tapi kita belum sadar. Beu na iplek lé toh ribèe lewat PKH tu, mandum jih keu PKI. Nyang itu mikir. Bangai cok cuco. Neuseumiké kita ini akan berkembang, negara maju, sumber daya alam melimpah ruah. Meunyoe nyoe mantong takeumbangkan, Teungku meutuah, melimpah ruah singoh. Jalan nyoe kan lagèe nyoe tapeugah deungoe. Nyoe karena hasil gob pajoh, gob kelola, gob koordinir. Selalu kita dalam dikoordinir oleh penguasa-penguasa Fir'aun tu. Nyoe neudeungoe ata nyoe. Tapi ki ukeue nyoe bagaimana lom? Ukeue nyoe bagaimana lom? Lôn nyoe bukan cikabong, bukan cikabong. Nyoe jinoe tinggal lôn kubah péng. Lôn bloe mesin listrik Teungku, nyang idin lapan boh gampông. Contoh nyang peureulèe pakèk mesin listrik lôn bu, hana le-le Teungku, sibuleuen 50 ribèe nyoe. Sibuleuen 50 ribèe, tapakèk listrik negara uroe nyoe sibuleuen meunyoe 4 ampere 220 ribèe. Sibuleuen. Tabloe solar nyoe. Ai peugah lé nyoe mang solar ka ata pemerintah, pat ramai, atra Aceh nyan. Tabloe atra droe, dumpeue atra droe tu. Lawét nyoe gadôh mai patok ie lam punggong nyoe, theun keu bangai trong cucoe. Nyan minyeuk pane tu, minyeuk atra Aceh. Indonesia menjadi negara peukheun penyambung sagai. Pangkai han sapeue tan. Meunoe pun bui contoh bak droeneuh, jadi bèk-bèk ngak-ngak salah. Nyoe karena Israel hana pu, sabab tapeugah Indonesia ke tinggal Israel tu. Nyoe, kon taakheun langsung, tapi kan, kon taakheun langsung, tapi lôn teuingat, ketika mereka membantai, Israel membantai Palestina, watèe peutamong bantuan makanan, nyang han bi tamong soe? U Palestina, nyang han bi tamong bantuan tamong Palestina, nyang meutheun soe theun? Israel. Uroe nyoe watèe neuk tamong bantuan luwa keunoe u Aceh, nyang meutheun soe? Indonesia. Jadi ku ikei tang 1920 keu sang luwa. Ikei ku bèk salah lé. Makanya nyoe taboh contoh. Ya, nyoe Indonesia. Ngieng keunoe, nyoe Indonesia. Hai, memangnya kuah bèk tang Jawa nyan lom. Nyan Indonesia kan? Ngieng keunoe. Nyoe Singapura. Singapura hinoe iduek, Singapura. Ka? Nyoe Aceh nyoe. Aceh nyoe. Singapura hinoe. Indonesia iduek uroe nyan teupeu tan, pangkai han teupeu tan. Itu mereka. Ka? Icok minyeuk di Aceh, iuba keu di Singapura. Iyue-yue beutôi. Indonesia. Icok minyeuk di Aceh, iuba keu Singapura, lé yue peubloe. Lheueh peubloe, kan ka iteupeu nideh. Nyan bloe pulang. Lheueh bloe pulang, ipeubloe lom keunoe Aceh. Iji putra nanya. Ya kan cukup bangai tengok lagi. Tapikir negara Indonesia katanya berdiri 1945. Uroe nyoe na kilang minyeuk di Indonesia. Bohong, Bu. Entak maté ni peungeut, hana kilang minyeuk di Indonesia. Óh lheueh nyan minyeuk Pertalite, minyeuk Pertalite nyan ipeugah ipeubloe di SPBU kan 10.000 kan. Itu harga, Teungku, yang pantas roi ditetapkan. Seharusnya harga Pertalite itu 4.000 per liter. Dek na, Teungku, ipajoh darah bangsa tu. Nyoe keuh nyoe peuté daju-daju nyang duek ya tu. Semuanya mereka tutup mulut, Teungku, karena mandum meuteumé pajoh. Berapa ratus triliun kemarin disita bak jaroe si Riza Chalid, raja minyak, Teungku, ekspor minyak. Wah, cina berita luar biasa. Maka kita tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, semoga ini cepat terkuak dan geutanyoe akan kembali marwah geutanyoe Aceh ureuëng syiek lôn. Dumpeue dari Aceh, tapi kenapa Aceh disengsarakan sampai 'oh uroe nyoe? Neukalon bagaimana penderitaan di Langkat Teumieng dulu, Langkat Teumieng. Seharusnya ketika pemerintah Indonesia memang tidak mau membantu, janganlah kalian ikut campur untuk apa, tertahannya bantuan daripada luar. Nyoe ka kah kata bantuan agong ji tamong ni buat deje lah. Ha, kupikir, ya Allah Tuhanku, nyoe taté keu meunoe Teungku, geutanyoe rakyatlah untuk bersatu, bersatulah geutanyoe bantu. Dan nyoe nyang jeuet keu bupati padum ploh droe di Aceh. Tapi bu ikei nyang na udeb lé dua droe. Bupati Aceh Timu Al-Farlaki sidroe, Bupati Bireuen sidroe, Haji Mukli. Nyang laén lé teungeut lé ka meuninggai, hana udeb lé. Lagée hana fungsi. Jangan pernah kalian keluarkan kalimat, "Kan di daerah kami tidak banjir." Hana peue neupeugah tidak banjir, neupreh. Neupike kabeh banjir nyoe. Ha? Halo? Kabeh? Nah lom, nah lom. Neupreh. Bak droeneuh kok jai ka jigundulkan uteuen, kan? Ka neupreh bak droeneuh, kabeh. Manunggu keumek meulakée. Pane kèe meulakée droeneuh nyang neubiarkan, ada ikoh uteuen neungieng lagée di belu hati droeneuh. Neubrontak, neusipak, kon atra mai, neupeugah. Hebat kejadian uroe nyoe ka terbukti, Teungku. Dek na digundulkan hutan yang mengakibatkan erosi. Lah, bagaimana uroe nyoe takengon, Teungku? Soe na tanggong jaweueb dalam bab nyoe? Semua orang lepas tangan. Keuntungan sagai cok. Makanya jelas kalimat yang keluar dari pemerintah Indonesia jameun lôn teuingat, kita tidak butuh rakyat Aceh, kita butuh bumi dan tanah Aceh karena melimpah ruah hasil. Nyoe ata-ata lagée nyoe droeneuh biarkan, ikei hana tajan, Teungku. Masalah droeneuh jak ikei sidroe, sidroe gudong. Meunyoe emang singoh hana lé ngon teungoh sidroe, ku gunong guruteng ni, meureuteng-reuteng gurau. Jadi han malém, keuramat meunan gaji kan. Nyoe bèk neupike, Teungku, Indonesia uroe nyoe jeuet ka khém. Kalian hari ini boleh tertawa dengan penderitaan kami rakyat Aceh. Tapi ingat, cepat atau lambat, ie nyan akan kupeugah bak Allah, "Ya Allah, ie neukirém di keudéh Pulo Jawa, neupeulham mandum. Neugaro buku nyang na, ie bèk neupeusisa, neugom negara-negara, neusupport buku nyang na, ie keudéh." Awaknyan ikhém, "Ya Allah, ada penderitaan kamoe ikhém." Makanya hana tapeue tapeugah. Nyoe tapeujé KB nyoe gohlom. Ié mantong meungamok, tapi nyoe bak droe kupeugah, nyoe bèk peugah-peugah bak gob. Ié mantong meungamok Teungku, bunoe mugreb mantong meungamok ié. Mi, nyoe kon haba mayang mi, bèk idéh thang-thang wak peugah keu gura, lôn teumakot. Gadôh peugah bak droeneuh, ié lam siuroe lhèe goe lakèe idin bak Allah. Lhèe goe. Ijak beungoh sigoe. Ya Allah, manusia brat that maksiet keu Droeneuh, bi lôn ék sigoe. Geupeugah lé Allah, "Ié, duek." Gét, ya Allah. Cok uroe kalon manusia ka meutamah brat lom maksiet. Ya Allah, neubi idin sigoe, ya Allah, lôn ék. Neukalon, sabe-sabe bansa kon meunaroh gaséh sayang, tapi idéh kon bansa meutamah lom jimaksiet, oh, tapi jiteugon ateueh peunderitaan saudaranya. Ya Allah, neubi lôn ék sigoe, ya Allah. Ié, duek. Kah adalah makhluk ciptaan Lôn, ya Allah. Manusia juga makhluk ciptaan-Ku. Sama-sama makhluk, duek inan. Göt, ya Allah. Ikalon lé ié teuka seupôt keuneuk-keuneuk mugreb. Ka mulai ureueng angkot surée éh saboh-saboh. Surée-surée keumong nyan pun, nyan keudroe pun tapeugah. Alèh seupôt aneuk rupo. Nyoe uroe nyoe teungoh marak that di Aceh, ingat ya. Uroe nyoe neukalon wanita-wanita nakal di Aceh sudah mulai berkembang. Lagèe timoh ulat bak musém ujeuen. Ka timoh. Ciri-cirinya, neukalon wanita-wanita nakal, kutanggong jaweueb. Wanita nakal sudah mulai bermunculan di Aceh. Kriteria mereka adalah ipasoe bajèe u dalam, iluweue agak manyang troh u ateueh nyoe. Nyan neupatéh bèk, mulai singoh ka jeuet neukalon, kôb cai ka di Aceh. Nyan teungoh minta-minta mangsa. Nyoe lagèe-lagèe nyoe ka neupeugöt adat budaya Aceh. Meunoe ka aneuk-aneuk geutanyoe mi hana lé muphom siapa ayahnya, siapa ibunya, keturunan kita itu bagaimana, hana lé muphom. Biarkan anak bergelimang dalam kemaksiatan. Cepat atau lambat, Aceh akan kembali ke peutreun bala. Nauzubillah. Ureueng syiek meutuah. Geupeugah lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Maka takutlah kalian kepada bala. Ureueng syiek lôn, ketika geupeutreun bala, geupeugah lé Allah, hana lé geukalon soe nyang peubuet, hana. Bèk neupike geupeutreun bala geupeukhusus, nyoe keu wanita nakal, nyoe keu awak meujudi, nyoe keu awak judi layang. Hana khusus meunan, Bu. Kiban cit, tanyoe nyang nonton, tanyoe keunong seupôt. Watèe jiék ié meugeulumbang, meugeulumbang ié bunoe ka, ipeugah lé ié, "Ya Allah, nyoe keuh kamoe rumoh Teungku Imum, tata, tata." Pakon? Karena membiarkan kemaksiatan itu terjadi, geukira saban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bahaya. Makanya ketika nampak kezaliman, nampak kemaksiatan, bangkitlah saudaraku. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Jika kalian nampak akan satu kemaksiatan, falyughayyirhu biyadih, maka tegahlah dengan tangan. Tangan siapa? Para penguasa, orang yang punya wewenang, ada kekuatan. So, bapak polisi, bapak keuchik, awak droe na wewenang, na kekuatan, punya kekuasaan, kalian turunlah, bangkitlah, berantas kemaksiatan. Fa in lam yastati, ketika kalian tidak mampu, fa bil lisani, maka sampaikanlah bahwa itu adalah kemungkaran, itu adalah kemaksiatan. Neupeugah bèk neuiem. Oh, droeneuh hana jeuet neuseumeugah, fa bi qalbi, yaitu tingkat terbenci dengan hati. Tapi ingat, Bapak Ibu, ya, membenci kemaksiatan dengan hati, wa dzalika adhaful iman. Itu adalah selemah-lemah iman kaum muslimin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, jangan pernah lupakan kejadian demi kejadian. Yang inti lôn peugah mi, jangan anggap ini sudah selesai. Belum. Bahkan berani teungku, karena lôn kalon ngon dua mata nyoe, ureueng Ibrani imeuzina teungoh geubi bala. Pat teungku? Na di Aceh. Teungoh antri minyeuk. Tanyoe nyang jeuet keu ureueng tuha, ho neuba utak neuh. Aneuk nyang inong-inong keupeue neupeuleueh dia antri minyeuk. Sampai teuwoe kamoe minyeuk aneuk-aneuk bah, na jipeue ya. Yah bangai nyoe kupeugah ilèe. Aneuk inong keupeue ya antri minyeuk idéh. Meurumpok ngon agam. Neupike hana jeuet keureuja. Lôn ngon mata nyoe kukalon demi Allah. Maka kupeugah bèk neupeuleueh aneuk neuh teungoh lagèe nyoe. Artinya teungoh geubi bala, ateueh bala tamaksiet. Bukankah ini mengundang bala berikutnya? Nauzubillah. Makanya Umi, dipeugah lé Allah, ketika kubi bala bak saboh daerah, Hana ubah tu, hana ubah, maka kapreh kubi enteuk teungoh-teungoh alam. Nauzubillah. Nyoe na teupeue deungoe. Peu kheueh angén diputa nyoe teungku ngon gét teuga teuga teuh geupeuduek geuyok-yok lé Allah, baru sadar tanyoe manusia. Meunyoe kon lagée nyan jih hana, baik nyoe memang meunan meuratéb watée gempa deungoe. Peureulée keu teungku kan watée ka lam khauri teuh kan. Meuratéb watée gempa. Seumayang sunat. Kiban, seumayang sunat beungoh raya, seumayang wajéb, uroe Jumaat nyang keu nyan. Oh nan jaga-jaga laén hana ubu. Watée teungoh aman, teuntram, nyan musoh ingatan keu Allah. Watée ka geuyok-yok lé Allah, nyang barang kapat tadeungoe le. Nyang keu ék le nyan kan, le kuho memang kuku. Hana yo lé, duk no kan. Di takalon cuaca, duk cuaca yang ini masih ekstrim, Bapak Ibu ya. Hana peue, hana peue daging. Tempat-tempat uroe nyoe teungku meutuwah yang tidak dijadikan ini sebagai pelajaran, maka tunggu gilirannya. Yang perlu kita beritakan, nyoe ada berita yang sedikit, agak sedikit, jih cukup heboh ya, tapi bèk neupeugah bagoe. Uroe nyoe kebanyakan korban banjir itu kan rumahnya tertimbun lumpur kan, ya kan? Ya. Bukan juga ureueng maté, ke guda takengon biar nonton dakwah ke dia. Guda takengon nonton dakwah meunoe. Nyang ada peugah haba, kamu kuboh-kuboh, ya, bawa nyang mana begitu kuboh. Uroe nyoe Bapak nyang tangieng korban banjir semuanya tertimbun lumpur kan? Nyang peureulée keuneuk peugah bu, hana lom na ureueng teupeue deungoe. Hana lom na ureueng teupeue ya. Maka lôn peugah bak droeneuh, meunyoe neuteupeue apa manfaat lumpur nyan nunggu, sungguh malam nyoe akan tameulakée bak Allah, "Ya Allah, rumoh droe hana ikeunong nunggu." Peugah nunggu, lumpur itu mengandung emas. Ka teudong nafah kan? Makajih kupeugah bahwa nyoe nyang ka rumoh ka ido lé lumpur nyan Allah geubri hikmah. Lumpur itu ternyata ada kandungan emas. Tapi ada peugah nyang mulai kau kata ulang-ulang, pemerintah ni kena dengar, awak nyang dia dengar dengan lemper ni. Nyan tu peugah-peugah nunggu baik itu kan. Eh, ternyata lumpur itu ada kandungan emas. Cepat putuskan itu adalah bencana nasional. Ya, dia dengar betul dia. Dia dengan jago peugah nunggu. Nyan lumpur-lumpur yang tertimbun rumah warga, baik di Bireuen, di Takengon, yang penuh itu tunggu sampai ke Aceh Tamiang, itu lumpur itu semuanya mengandung emas. Lôn ka lheueh kubuktikan tunggu, ku haya tunggu, baroesa na meuteumé 15 kilo meuh nyan. Ho ka neuba tunggu, ka kubah. Bagi kalian, hai, pihak-pihak pemerintah yang ka deungoe, di lumpur yang tergenang di rumah warga, itu semua ada kandungan emas. Emas murni Aceh, the crown of Acehnese. Ya, tidak ada beda pula, walaupun nyan trok to tikrek je ke. Kok sakit tu. Makanya pelajaran, pelajaran untuk kita semua. Neukalon apa sebabnya? Apa sebabnya sehingga Allah mengirimkan bencana yang lagée nyoe? Di dalam Al-Quran juga di ayat yang lain neupeugah lé Allah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Terjadi, tampak jelas terjadi kerusakan baik di darat atau di laut, itu bima kasabat aidin nas, dengan ulah tangan manusia. Tapi ini di sini bisa kita artikan ya, yang bahwa maksud kerusakan di darat dan di laut itu adalah segi akhlak dan moral aneuk manusia. Nyoe ngon sebab rusaknya moral dan etika, hana lé adab-adab yang dituangkan oleh para alim ulama. Adab orang Islam itu bagaimana? Hana lé. Maka dikeuteugur lé Allah, ureueng syik meutuah nyang berbahagia, nyoe mandum tugas kepada kita bersama, jaga. Kullukum, apa kheun, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga. Nyoe keuseumpatan malam-malam. Dit na teungku, Al-Quran di rumoh hana soe cukée li. Nyoe teungoh geubi maté lampu, neucok lampu HP Umi, beuneupatéh, beuneupatéh. Neubuka malam di admi.